Shalom semua jemaat Raja Wali. Pada minggu ini kita akan mengambil perjamuan Tuhan. Jadi saya percaya kamu telah menerima notis daripada media team bahawa kita akan menyediakan roti dan minuman anggur ataupun apa-apa jenis minuman, apa-apa jenis roti yang kamu gunakan untuk mengambil perjamuan Tuhan. Okey. Jadi untuk pengetahuan kita juga, apapun jenis elemen ataupun air dan roti yang kamu gunakan, tidak kisah biskut ataupun air oren ataupun air mineral, apapun yang kamu gunakan itu sebagai lambang untuk kita memperingatkan kebaikan dan kematian Tuhan dan kebangkitannya di kayu salib. Okay? Jadi adakah kamu sudah sedia untuk mengambil perjamuan Tuhan? Sekiranya kamu sudah sedia dengan roti dan minuman yang ada di depan kamu, saya akan terus mengendalikan acara ini untuk kita. Jadi, sebagai satu ayat ataupun memperingatkan kita sekali lagi, mari saya mengajak kita semua melihat firman Tuhan terlebih dahulu sebelum kita mengambil apa-apapun jenis upacara pada hari ini. Kita melihat firman Tuhan di dalam 1 Korintus 11, ayat 23 hingga 29. Saya akan membacakan bahagian ini untuk kita. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah kuterima dari Tuhan, yaitu bahawa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan mengambil roti dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. Ia memecah-mecahkannya dan berkata, "Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu, perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku." Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan lalu berkata, Cawan ini adalah perjanjian baru yang dimenteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Sebab setiap kali kamu makan roti dan minum cawan ini, kamu memberitakan kematian Tuhan sampai ia datang. Jadi barang siapa dengan cara yang tidak layak makan roti dan minum cawan Tuhan, ia berdosa terhadap tubuh dan darah Tuhan. Karena itu, hendaklah tiap-tiap orang menguji dirinya sendiri, dan baru sesudah itu ia makan roti dan minum dari cawan itu. Karena barang siapa makan dan minum tanpa mengakui tubuh dan darah Tuhan, ia mendatangkan hukuman atas dirinya. Untuk pengetahuan kita, sebelum kita mengambil perjamuan Tuhan, terlebih dahulu saya ingin memperjelaskan kepada kita apa arti perjamuan Tuhan. Perjamuan Tuhan adalah satu upacara yang akan dibuat oleh di gereja, di mana kita harus memperingatkan kematian dan kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kita. Selain daripada itu juga, bahawa kita kena mengingat apa yang Tuhan telah lakukan bagi kita 2000 tahun yang dulu. Jadi barang siapa yang sudah percaya dan menerima Tuhan sebagai Tuhan dan Juru Selamat, kamu juga boleh mengambil perjamuan Tuhan. Tambahan pula, sesiapa di antara kita yang sudah dibaptis menurut di gereja SIB ataupun BEM, semua yang sudah dibaptis boleh mengambil bahagian ini. Jadi sekiranya ada di antara kita yang belum mengambil ataupun belum dibaptis, kamu juga boleh berjumpa dengan saya dan ataupun Brother Eric yang akan memberi counseling kepada kita supaya kita dibaptis pada yang akan ditentukan pada hari dan waktu yang akan ditentukan. Jadi sebagai ucapan syukur kita kepada Tuhan dan kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita, mari kita berdiri dan saya akan pimpin kita di dalam doa. Segala puji, hormat dan syukur kami datang pada Engkau ya Tuhan, sebab Engkau Tuhan yang baik. Pada saat ini ya Tuhan, kami ingin mengambil perjamuan Tuhan dan memperingatkan kebaikan Tuhan di 2000 tahun yang dulu, yang Tuhan telah mati
disalibkan dan bangkit pada hari yang ketiga. Ini yang kami mau lihat, bahwa Tuhan adalah Tuhan yang hidup. Tuhan yang mengenal bahwa Tuhan Allah yang menyelamatkan kami. Tuhan, kami tidak mau sendiri diselamatkan, kami mau seluruh keluarga kami, sahabat kami juga diselamatkan. Oleh itu Tuhan, guna pakai kami untuk terus menjadi pelaksana akan rencana-Mu Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Jadi kita akan mengambil perjamuan Tuhan. Adakah kamu sudah sedia? Kamu juga boleh mengambil roti dan minuman. Kamu ambil dulu. Kita akan makan dan minum bersama-sama. Di ayat yang ke-24. Dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. Ia memecah-mecahkannya. Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Mari kita makan. Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Mari kita minum. Mari kita berdoa. Tuhan Allah yang baik, yang menciptakan langit dan bumi, yang memberikan kami nafas yang baru. Pada hari ini ya Tuhan, kami telah menyelesaikan karena kebaikan Tuhan, kami telah melaksanakan perjamuan Tuhan sebagai memperingati apa yang Tuhan telah lakukan bagi kami. Semua karena kebaikan Tuhan yang membuatkan kami layak untuk berdiri di hadapan Kau Bapa. Pada saat ini kami memohon agar Engkau Tuhan terus guna pakai kami di dalam melaksanakan perintah-Mu. Terima kasih ya Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Jadi selepas ini kita akan mendengar sabda firman Tuhan. Jadi saya berharap semua kamu ready dengan Alkitab yang ada pada kamu dan buku nota untuk kamu mencatat khotbah yang akan disampaikan. Tuhan memberkati. Hai, Shalom Raja Wali. Apa kabar kamu yang ada di rumah maupun kamu sedang berkumpul di dalam KMD pada kali ini? Jadi selamat bertemu kembali setelah kita break sekejap pada minggu lepas dalam minggu misi kita. Jadi apa kabar kamu? Saya berharap semua kamu yang ada di rumah pada saat ini ataupun berada dalam KMD, kamu berada dalam keadaan sehat. Right? Jadi pada minggu ini, saya ingin menyampaikan firman Tuhan untuk kita yang bertemakan Saul yang diurapi. Saul yang diurapi. Okay? Jadi pada kali ini, kita akan berbicara tentang kisah Saul yang saya sambung daripada apa yang Pastor Selin telah sampaikan 2 minggu lepas. Jadi pada kali ini kita akan melihat dan memperhatikan kenapa orang Israel meminta raja untuk terus mendukung mereka di dalam membuat keputusan. Mereka lebih memilih raja berbanding hakim. Mereka lebih memilih raja berbanding hakim. Jadi mari kita sama-sama menyaksikan dan melihat apa yang akan kita pelajari pada kali ini, right? Samuel mengumpulkan seluruh bangsa Israel di hadapan Tuhan. Mereka meminta seorang raja dan Tuhanlah yang berkuasa untuk memberikan kepada mereka. Dan sekarang ini mereka berada di hadapan Tuhan untuk menantikan raja yang akan dipilih oleh Tuhan. Ini merupakan pelantikan raja yang sangat unik karena mulai dengan perkataan Samuel yang memperingatkan bangsa Israel bahwa mereka telah menolak Tuhan dengan memilih seorang raja. Tanpa mencatat respon apapun daripada orang Israel, teks kita langsung menulis proses pemilihan. Pemilihan dilakukan
dengan undi sebagai cara yang berasal daripada Tuhan. Ini juga kita boleh lihat di dalam Bilangan 26, Bilangan 26 ayat 55 dan Amsal 16 ayat 33. Dan melalui hal ini yang mengejutkan bagi orang Israel terjadi karena ternyata yang dipilih adalah suku Benyamin. Dan daripada suku ini pun yang dipilih adalah kaum yang paling tidak ada arti, tidak berarti. Ini dicatat juga pada minggu lepas kita telah mendengar daripada pasal selin, iaitu 1 Samuel ayat 21. Ditambah lagi dengan peristiwa-peristiwa bersembunyi di mana Saul ini, yaitu sang raja, menjadi yang terpilih. Ini juga yang membuat sekelompok orang menghina pelantikan ini. Kita akan memperhatikan juga di dalam pasal 10 ayat 27. Tapi Tuhan memang berencana untuk membuat satu peristiwa lain untuk memperkenalkan raja pilihannya. Tuhan tidak ingin suatu perayaan seremoni itu membuatkan orang-orang harus menerima raja pilihannya ini. Tetapi peristiwa yang berikut yang akan Tuhan pakai untuk membuat nama Saul ini dikenal dan diakui sebagai raja. Tuhan telah memanggil setiap orang untuk pekerjaannya dan Tuhan telah membuat orang tersebut diakui bukan karena suatu perayaan seremoni sahaja atau pemberian gelaran dan kedudukan, tetapi Tuhan akan membuat hamba-Nya yang sejati diakui melalui peristiwa sulit yang harus dilalui, sebagaimana mereka diakui kerana melewati ataupun melalui kesulitan dan berhasil untuk mengatasinya. Nah, di sini Tuhan memilih Saul. Tuhan telah memilih Saul bukan kerana kebetulan, tetapi kerana rencana Tuhan ingin menunjukkan bahawa pilihan manusia itu lebih bagus ataupun lebih baik, ataupun pilihan Tuhan itu lebih baik. Di dalam bahagian 1 Samuel kita telah tahu bagaimana apa yang terjadi. Mungkin ada di antara kita juga telah tahu bagaimana flaw dia, ataupun mungkin ada di antara kita kurang pasti bagaimana ia terjadi. Apa yang membuatkan Saul ini boleh naik menjadi raja dan kenapa dia boleh turun, dan kerana prestasi dia yang tidak bagus ataupun karakter yang diinginkan oleh manusia itu tidak baik. Nah, di dalam ini juga peristiwa apa yang membuatkan Saul ini akhirnya diakui oleh seluruh Israel. Peristiwa yang terjadi adalah perperangan dengan orang Amon di bawah pimpinan orang yang bernama Naas. Nama saja sudah Naas kan, memang akan naas, right? Tetapi peristiwa peperangan itu sendiri tidak akan terlalu memberi tanda seandainya Raja Saul itu tidak melakukan beberapa tindakan simbolik yang membuatkan seluruh Israel itu gentar ataupun takut. Di dalam ayat 6 dan 7 melakukan beberapa daripada pasal 11, di 1 Samuel pasal 11 ayat 6 dan 7 menyatakan bahawa Saul dikuasai oleh Roh Allah dan dia sangat-sangat menyala-nyala di dalam amarah. Kerana dia memotong-motong sepasang lembu dan mengirimkan potongan itu ke seluruh Israel. Apakah tindakan sedemikian? Kita tahu bahawa Saul ini adalah keturunan Benyamin dan orang-orang Benyamin pernah diserang oleh seluruh Israel dalam salah satu perperangan saudara yang sangat menyedihkan dalam sejarah Israel. Dalam peperangan saudara ini terjadi kerana adanya perbuatan noda yang sangat menjijikkan di Gebia, salah satu daerah Benyamin. Ini juga tercatat di dalam Hakim-Hakim 19 ayat 25 hingga 30. Seluruh Israel akhirnya menyerang suku Benyamin kerana orang-orang Benyamin membela orang-orang Gebia. Akhirnya Israel menghancurkan Benyamin.
Ini juga tercatat di dalam Hakim-Hakim 20 ayat 44 hingga 48. Israel melanjutkan perperangan saudara itu dengan menyerang Yabesh Gilead kerana orang-orang Yabesh Gilead tidak ikut bersama-sama dengan orang Israel yang lain ketika mereka sedang menyerang suku Benyamin. Siapa yang tidak takut? Siapa yang tidak ikut, bukan tidak takut. Siapa yang tidak ikut berperang bersama dengan seluruh Israel, yang lain akan dihabiskan seperti orang Yabesh Gilead. Inilah yang membuatkan Saul ini dan mengingatkan Saul, inilah yang Saul kerjakan. Okay? Ini yang Saul kerjakan. Dia mengingat kembali bahawa Yabesh Gilead dikepung musuh Israel. Lalu dia sendiri sebagai orang Benyamin pada masa itu akan maju berperang dan ada potongan sapi sebagai peringatan bagi suku Israel. Di dalam Samuel 11 ayat 7 mencatat bahawa Saul mengancam, dia mengancam siapa yang tidak ikut maju berperang, sapi akan dipotong-potongnya. Sebenarnya ancaman Saul lebih mengerikan daripada seekor sapi sahaja yang dipotong. Ancaman Saul pada masa itu harus dikaitkan dengan peristiwa hancurnya Yabesh Gilead oleh seluruh Israel kerana mereka menolak perperangan. Di sini kita lihat bahawa karakter Saul pada masa itu, dia mengingat kembali peristiwa yang telah dibuat oleh suku Israel kepada suku Benyamin dan Yabesh Gilead ini tadi. Kerana mereka tidak mengikut apa yang telah dikatakan oleh Israel kerana ada perselisihan faham. Jadi Saul ini tadi dia mengingat kembali apa yang telah dibuat. Jadi sepertinya dia mau balas dendam dengan apa yang telah dilakukan. Nah, kenapa Tuhan mau menggunakan Saul juga untuk menjadi raja bagi Israel? Di sini kita perhatikan sebagai seorang raja yang berdendam dengan karakter yang tidak sehat. Ini yang kerana orang Israel seperti yang Pastor Selin katakan pada 2 minggu lepas, bahawa orang Israel menginginkan seorang raja yang tegak macam saya, yang segak, yang handsome, semua yang macam tu. Tetapi mereka tidak memilih karakter ataupun apa. Mereka tidak ingat apa yang telah diperbuat mereka kepada suku Benyamin pada masa itu. Nah, di sini kerana itu ada pertelingkahan. Kerana ada yang tidak senang dengan pemilihan seperti itu. Nah, mari kita lihat dan perhatikan apa yang terjadi selepas itu. Benyamin adalah suku Saul pada zaman Saul pada masa itu. Adalah suku yang paling kecil kerana dikalahkan dengan dahsyat telah mereka alami pada waktu perperangan dalam kitab Hakim-Hakim. Yabesh Gilead pun sama lemah dan kecil sama dengan suku Benyamin. Lalu antara suku Benyamin dan suku Yabesh Gilead adalah mempunyai hubungan yang dekat. Yabesh Gilead tidak mau mengikut menyerang Benyamin kerana mereka ada hubungan yang rapat. Okay? Dan setelah itu di dalam Hakim-Hakim 21 ada pernikahan di antara suku Yabesh dan suku Benyamin untuk mempertahankan dan melanjutkan suku Benyamin. Dengan demikian, banyak orang-orang tua suku Benyamin adalah keturunan Yabesh Gilead. Ini juga yang membuatkan suku Benyamin ini semakin membesar dan mereka sudah ada mix. Okay? Seperti kita kahwin, contoh ada yang kahwin mix. Iban dengan lumbawang, kelabit dengan kenya, semua yang macam tu mix. Tidak ada lagi perkahwinan di antara suku dengan suku, sesama suku. Contoh Iban dengan Iban, semua macam tu. Pada masa itu juga mereka sudah ada mix. Okay? Nah, bila saya melihat perkara ini, saya melihat seperti mana apa yang berlaku dengan kita dahulu. Okay? Kita tidak dapat berkahwin, ya mungkin ada di antara kita tidak tahu. Contoh saya Iban kan, saya tidak boleh kahwin dengan suku Lumbawang ataupun mana-mana suku yang lain. Kenapa? Sebab pada masa itu ada permusuhan yang berlaku, ada pergaduhan, ada
Kalau kamu pernah mendengar perkataan ngayau, ada masih ngayau lagi di antara suku sama suku, okay? Masih ada berdendam. Dan pada masa itu juga kita tidak boleh bergaul dengan suku lain. Tapi pada masa sekarang, apabila kita sudah ditebus oleh Yesus, apabila kita sudah mengalami Kristus, kita boleh kawin campur sudah. Okay? Maksudnya kawin campur adalah antara suku dengan suku. Contoh, saya akan kawin dengan suku Lubawang. Contoh, saya akan kawin dengan suku semualah, ya. Ya, di sini kita lihat bahawa ada penebusan yang berlaku. Tetapi pada masa ini, bagi suku Benyamin dan Yabesh Gilead ini, mereka sudah ada hubungan yang dekat dan rapat karena mereka sudah berkahwin di antara suku Benyamin dan Yabesh Gilead ini. Dan di sini kita perhatikan betapa rapatnya mereka. Dengan demikian, banyak orang-orang tua suku Benyamin adalah keturunan Yabesh Gilead. Ini yang membuatkan Saul ini sangat marah. Okay? Sangat marah dan dia mengingat kembali apa yang telah terjadi. Okay? Tetapi di dalam 1 Samuel 11 ini, Saul memberikan perintah bagi segenap seluruh Israel untuk membela Yabesh Gilead, meskipun tidak ada satupun suku Israel memiliki hubungan yang dekat dengan Yabesh Gilead selain daripada suku Benyamin. Dengan berani, Saul menentang seluruh Israel. Dia mencabar seluruh Israel. Dahulu mereka berperang dengan Yabesh Gilead kerana Yabesh Gilead tidak bergabung dengan suku Israel yang lain di dalam berperang dengan suku Benyamin. Sekarang Saul menuntut keadilan. Okay, Saul menuntut keadilan jika Yabesh Gilead diperang sampai habis, kerana menolak ikut berperang, maka setiap suku ataupun setiap kaum Israel tidak mau ikut adalah tindakan yang sangat berani, mengingatkan Saul belum memiliki dukungan seluruh Israel pada waktu itu, dan dukungan yang dia pasti dapat hanyalah daripada sukunya sendiri dan suku Yabesh Gilead. Okay? Dengan jumlah yang sangat sedikit, Saul tidak bertindak hanya bermodalkan keberanian, tetapi dia pun bijak juga mengatakan hal ini. Siapa yang tidak maju mengikuti Saul dan mengikuti Samuel, dengar, siapa yang tidak maju mengikuti Saul dan mengikuti Samuel, lembu-lembunya akan diperlakukan juga sedemikian. Nah, dia sengaja memasukkan nama Samuel kerana Samuel adalah orang yang masih sangat disegani oleh orang-orang Israel pada masa itu. Ternyata di bahagian ini, Tuhan sendiri yang mendatangkan kegentaran dalam orang-orang Israel. Mereka tidak berani menolak perintah Saul. Mereka berkumpul 300,000 orang Israel dan 30,000 orang Yahuda. Pasukan besar ini menghancurkan Amon sama sekali. Tidak sampai setengah hari berperang, sudah selesai dengan kemenangan pada pihak Israel. Maka Tuhan yang sebenar menyertai mereka di dalam peristiwa tersebut dan memberikan kehormatan bagi Saul di tengah-tengah bangsa Israel. Di sini kita lihat betapa cerdiknya Saul untuk mengambil perhatian. Dia menjual, dia menjual nama Israel. Bukan nama Israel. Dia menjual nama Samuel, itu Nabi Samuel, kerana dia tahu bahawa orang Israel takut dengan apa yang dikatakan oleh mereka takut apa yang Samuel, kerana caliber Samuel, kerana orang masih bukan takut yang macam kita takut hantu ataupun takut manusia, tapi kerana takut dan hormat kepada Samuel. Kerana Samuel merupakan nabi ataupun hakim pada masa itu yang sangat berotoriti dan yang sangat dekat dengan Tuhan. Oleh sebab itu mereka akur saja apa yang dikatakan oleh Saul pada masa itu. Dan kerana Tuhan juga yang memberikan kemenangan untuk melawan Amon pada masa itu. Apa yang kita boleh pelajari di dalam bahagian ini? Saya akan berikan dua perkara sebelum saya mengakhirinya. Kitab Samuel menulis pada akhirnya pelantikan Saul menjadi satu jalan yang sangat baik.
seluruh Israel pergi ke Gilgal dan menjadikan Saul raja di hadapan Tuhan. Semua mengakui bahawa dia benar-benar adalah raja pilihan Tuhan. Tuhan mengangkat nama Saul di depan mata seluruh orang Israel sehingga menjadi nyata bahawa Saul sungguh-sungguh layak menjadi raja kerana segala hal yang Tuhan telah berikan kepada dia. Kita juga tahu bahawa Saul adalah raja yang dipilih Tuhan. Kita juga tahu bahawa Saul tidak sungguh-sungguh takut akan Tuhan. Tetapi Tuhan tetap memilih dan menyatakan pekerjaannya untuk Saul dihargai oleh Israel. Tuhan juga inginkan rakyat Israel menghargai apa yang Tuhan berikan melalui Saul. Kita belajar untuk melatih hati kita dengan merenungkan dua perkara ini. Yang pertama, Tuhan membangkitkan orang-orang yang melakukan panggilan mereka masing-masing. Tuhan juga bahkan mengatur segala jalan sejarah dan menginformasikan panggilan ini. Mari kita belajar untuk tidak merendahkan orang terlebih dahulu. Kalau kita memandang rendah seseorang, lalu Tuhan ternyata bekerja sehingga ada peristiwa yang meneguhkan panggilan orang itu, maka kita akan menjadi sama dengan orang-orang yang sangat tidak bagus, yang sangat jahat. Di dalam 1 Samuel 10 ayat 27, mari kita belajar menghormati orang yang Tuhan inginkan untuk dihormati, meskipun saat itu kita tidak dapat melihat kualiti yang sangat unik daripada seseorang tersebut. Yang kedua juga, mari kita merenungkan kesabaran dan kasih Allah, meskipun Saul bukanlah orang yang takut akan Tuhan, kerana dia mengabaikan Allah dan menjadi raja. Tetapi Tuhan tidak main-main ketika memanggil dia. Kerana sebahagian orang Israel menghina Saul, Tuhan memberikan confirmation, pengesahan panggilan di atas Saul dengan memasyurkan nama Saul dan menaikkan nama Saul. Betapa besar kesabaran Allah. Biarlah kita mengenal kebaikan dan kasih Allah di dalam umatnya, sehingga kita makin sedar betapa dosanya umat Tuhan kalau mereka tidak menyembah Allah dengan sepenuh hati. Tuhan menjadi pembela Saul ketika dia dihina. Apakah Raja Saul ini tadi ingat akan kasih dan kesabaran Tuhan? Tidak. Segera dia akan meninggalkan perintah Tuhan dan segenap sudut firman-Nya. Di sini kita lihat bahwa betapa baiknya Tuhan. Kalau kita memperhatikan, kalau kita lah seperti Tuhan, kita melihat bumi ini. Kita melihat bumi ini. Tengok tuh. Mana ada layak Pastor Kelvin? Tengok, jahat betul. Kalau saya Tuhan, kalau saya Allah, Pastor Kelvin inilah orang yang pertama yang saya akan tikam, yang saya akan buang. Tetapi kita melihat Tuhan, pribadi Tuhan sendiri, dia tahu Saul ini akan meninggalkan dia. Dia tahu Saul ini akan merosakkan rencananya. Dia tahu Saul ini akan memusnahkan segala sesuatu. Tetapi di sini kita lihat bahawa Tuhan sedang bekerja. Tuhan sedang bekerja di dalam umatnya. Apakah kerja yang Tuhan telah lakukan bagi orang Israel pada masa itu? Tuhan sedang menunjukkan bahawa pilihan manusia itu tidak sesuai dengan pilihan Tuhan. Rencana manusia itu tidak sesuai dengan rencana Tuhan. Meskipun kita melihat rencana kita baik, meskipun kita memperhatikan rencana kita bagus, tetapi bagi Tuhan itu tidak sesuai, itu tidak menarik, itu tidak memilih, tidak selari dengan apa yang Tuhan telah rencanakan di dalam kehidupan kita. Oleh sebab itu kita kena akur dengan apa rencana Tuhan. Tetapi kalau kita merasakan apa yang kita telah rencanakan, tengok Tuhan pun melihat apa yang saya telah rencanakan. Tengok Tuhan pun melakukan apa yang saya mau. Saudara-saudaraku, itu tidak semestinya
baik dengan apa yang kita lakukan. Kita akan menerima akibat, kita akan menerima impact. Seperti mana yang orang Israel telah menerima apa kesan yang mereka minta dan pohon kepada Tuhan. Dan mereka kena memakan, saya boleh katakan inilah, mereka kena makan ludah mereka sendiri. Sebab mereka telah berperang kepada suku Benyamin, Yabes Gilead ini. Tetapi pada masa ini juga, saya sudah tidak suka dengan Erik. Saya benci Erik. Contohlah. Saya tidak suka, betul-betul saya tidak suka Erik. Tapi pada masa yang sama, saya masuk pelayanan Raja Wali. Contohlah, saya tidak suka Erik. Bila saya masuk pelayanan Raja Wali, Erik telah menjadi kepala saya. Erik telah menjadi bos saya. Mau tidak mau, saya kena tunduk juga. Oke Erik, semacam itu. Nah, ini yang terjadi kepada kita. Oleh sebab itu kita tidak boleh memandang rendah ataupun kita tidak boleh, Erik ini tidak bagus. Kita tidak boleh kata demikian. Di end of the day kan, di akhir nanti kita akan tunduk. Kita akan melihat kembali inilah yang Tuhan kerjakan di dalam kehidupan kita. Oleh sebab itu saudara-saudaraku, marilah kita mengambil sikap seperti mana Tuhan telah tunjukkan di dalam kehidupan kita pada hari ini. Tuhan ingin mengajar kita supaya kita terus merendahkan diri kita, berbalik kepada Tuhan, dan melihat Tuhan sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita. Mari kita berdoa. Segala puji, hormat, dan syukur kami ya Tuhan, datang pada Engkau. Terima kasih atas segala kebaikan-Mu dan kemurahan-Mu dalam kehidupan kami. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin.